asenso. Alagaan kayo ti usto, pagserbyan kayo ti napudno. Asahan niyo ti serbisyo nga alisto a panagprogreso. Awan makaawat ken makatulong kada kayo, nuhan niyo pada nga lawagen niyo. Dagitoy abalikas nga lawagen niyo, ang nangitunda iti kaaddak kadetoy, ayan ko ita nga kanito. Dagitoy asalita iti nagbalin nga sanggir ko, ang nga nangirubwat ken mangit-ited ti pudno a serbisyo kadigiti aming nga lawagen niyo. Saan ko pulos linipat dagiti karik? Binitbit ko amin daytoy ti pusok ken ti panunot ko ti uneg ti sangagasot nga aldaw, inakem ko ti nagbalin a leader ti syudad. Charity begins at home. Our first day of work became a signal for change. It was a very clear message for everyone that let the work begin. It is time to deliver. It is the beginning of fulfilling promises. Awan sinayang tayo nga oras. At that moment, I stepped into my first office, my executive home. We immediately signed Executive Order Number JBA 001-2025, institutionalizing the tagline Alisto, Asenso, Progreso as the general approach to local governance of my administration, to be adopted by all departments under the city government, aligning their programs, projects, and services with these three focus areas. Alisto, alert and quick. Asenso, growth and improvement. Progreso, inclusive development. Nang iparukat taypay iti Memorandum JBA 2025 number 001 para ti opisina ti City Assessor ken City Treasurer amang implementar iti Real Property Valuation and Assessment Reform Act. Mangbuangay iti Real Property